Leur front se penche encore, alourdi par le rêve. Sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent, frileux, leur aile s'engourdit sous le ton gris des cieux. Et la nouvelle année à la suite brumeuse, laisse entraîner les plis de sa robe neigeuse. Sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or les petits enfants sous le rideau flottant parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent pensifs comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent à la claire voix d'or du timbre matinal. Qui frappe et frappe encore son refrain métallique en son globe de verre, puis la chambre déglacée. Qui se lamente au seuil, souffle dans le logis son haleine morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits enfants, de mère au frais sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié le soir, seule et penchée, d'exciter une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et les dredons avant de les quitter en leur criant pardon. Elle n'a donc point matinale, ni bien fermer le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis, c'est le nid cotonné où les enfants tapis comme de beaux oiseaux que balancent les branches. Dorment leur doux sommeil plein de visions blanches. Et là, c'est comme un nid sans plumes, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé
Ses enfants sont sans mère, plus de mère au logis, et le père est bien loin, une vieille servante, alors on a pris soin. Les petits sont tout seuls, ont la maison glacée, orphelins de 4 ans, voilà quand leur pensée s'éveille par degrés, un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah, quel beau matin que ce matin des étrennes. Chacun, pendant la nuit, avait rêvé des siens. Dans quelques songes étranges où l'on voyait Joujou, Bonbon, habillé d'or, étincelant bijou. Danser une danse sonore, fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre à friandée, on se frottant les yeux. On allait les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnant comme au grand jour de fête, et les petits pieds nus effleurant le plancher aux portes des parents, tout en